tơlơi Jrai. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn ta hmâo sui thŭn yŭn blan laih kơ bruă čang rơmang kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ruă ŭt reng, ruă teng rui, laih anŭn rơbuh ta tơgŭ dơ̆ng, rơbuh ta tơgŭ dơ̆ng. Lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi tơnap tap, lŏm bơngăt tơlơi rơngot hning, djŏp anih anŏk, wơ̆t hăng djŏp čar kwar. Yua kơ tơlơi rơmơ̆n pa tia ư, kơ kơnuk kơna ƀing gah ƀai ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tui lăm tơlơi hơdip kơ ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang, ană Đêga kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi, lăm ta ƀuh laih anŭn kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, laih pơdjai pơta amăng glai klô. Anŭn mơ̆n yua tui anŭn yơh ta hmâo lui hĭ anih hmua hla đang, lui hĭ sang anŏ kơ ƀing ta, praih lui ană bơnai kơ ƀing ta, laih praih lui ơi yă ană čô kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai kâo kiăng čuh lum kơ ƀing gih, tơdah ƀing ih tơbiă laih mơ̆ng čar Việt Nam, anăm ƀing ih păt glaĭ, hrup asâo pơtah glaĭ, laih ƀơ̆ng glaĭ tơtah. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng tui Ơi Adai, laih ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, met wa ayŏng adơi ah, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kơ ta pô ôh. Samơ̆ mông anai, ƀing hmâo đaŏ ñu hil nik kơ ƀing ta, ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu reh kơ ƀing ta, hơtăm hơtoh kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng ta djai pơ glai klô, kiăng ta djai rah jơlan. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng, gir bĕ. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă pô hlơi ƀing ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ih ƀu thâo krăn kơ tơlơi đaŏ kơ gơmơi, anăm ƀing ih ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ gơmơi ôh, anăm ƀing ih ngă brưh mưč kơ ƀing đaŏ tơpul Đêga kơ gơmơi ôh. Yua dah mông anai gơmơi ka hmâo tơlơi tui, samơ̆ sa hrơi tơdơi gơmơi hmâo tơlơi tui. Mông anŭn ih či mlâo hañ kơ ƀing ih pô. Mông anŭn ih či ơhia kơ tơgơi. Anăm ngă ôh mông anai ih ngă djă grăt, laih anŭn ih djă phao kơtuang kơnuk kơna cộng sản, laih pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ ƀing met wa ayŏng adơi pô hlơi ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, hlơi ka ƀu thâo hluh kơ bruă ƀing tơpul đaŏ yua tuah tơlơi rơngai ră anai. Ih ƀuh laih, tơdah tơlơi rơngai dŏ lăm čar Central Highland of Vietnam, ƀiădah lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Pô ƀing đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga ñu ƀu hmâo đuaĭ djŏp anih anŏk ôh met wa ayŏng adơi ah. Mông anai, ñu đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, ñu nao hăng tơlơi hiam tơpă, ñu nao hăng tơlơi bruă djơ̆, ñu nao hăng tơlơi bruă rơđah brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Pơ lĕ kơ ƀing ih ƀu hmâo đaŏ lĕ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo sŭ tơña. Ƀing ta ană Jrai ƀai, ƀing ta ană Bahnar, ƀing ta ană Rơđê. Anăm hil tơdruă ôh, yua hơget ta ƀu hil kơnuk kơna cộng sản ñu mă lŏn tơnah ta, ñu sua mă pơtâo ta, ñu čŏng lĕ kơyâo ta, laih ñu pơrai glai klô kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu hil kơdŏng glaĭ kơ ñu tơlơi soh sat ƀai kơ ƀing ñu ngă, ñu ngă sat tơlơi đaŏ, ñu taih čăm krư̆ mang peng hnua, amăng sang krư̆ sang mơnă, tơl ƀing adơi ayŏng met wa ta djai amăng sang krư̆ sang mơnă. Ơ ƀing met wa ayŏng adơi ka ƀu thâo hluh amăng kia, laih akŏ glô ka hmâo tơlơi mĭn. Brơi ƀing ih hmư̆ bĕ, tơdah ƀing ih ka ƀu thâo krăn đaŏ kơ Ơi Adai kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Laih brơi kâo ră pơthâo brơi kơ ƀing ih. Mông anai, ta đaŏ, ƀu djơ̆ ta đaŏ glaĭ kơ ta pô ôh, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta kơkuh kơ Ơi Adai, samơ̆ hăng tơlơi pơhiăp ta pô, tơlơi phiăn kơ ta pô, tơlơi ngă bruă, laih anŭn anăn Jrai ƀai kơ ta pô, đe ană Đêga kơ ƀing ta, anŭn lĕ jing ta iâu hrŏm hơbĭt. Amăng anŭn hmâo Rơđê, Bahnar, Sêđăng, Stiêng, Kơho, abih bang laih anŭn abih bang đa djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm Central, laih anŭn čar tơpơngư kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ ră anai. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng ah. Abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Mông anai, ta tơlơi kơƀah kơƀôč, ƀiădah ta mă, ƀu mă mơ̆ng tui hlŏm met wa ayŏng adơi. Mă mông anai kâo čang rơmang pô hlơi ka ƀu đaŏ Ơi Adai đaŏ Ơi Adai bĕ. Hlơi ka ƀu hluh tui duah bĕ. Laih anŭn history kơ ƀing ta, laih mŭt lăm Google search, laih anŭn ih ƀuh abih laih met wa ayŏng adơi. Tơdah ih lăng kiăng ră ruai ƀing ta ñu thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta ră anai. Pơ lĕ ƀing čơđai ră anai, hlel hlol kiăng ngă glaĭ kông jơlan, brưh mưč kơ phung đaŏ, brưh mưč kơ ƀing tha, kông tha nia kuan, brưh mưč kơ ƀing pô hlơi tha sang yang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tơdah hlơi ngă anai, brơi thâo khăp kơ čơđai sang hră kơ ih, lu hloh dơ̆ng. Tơdah pô hlơi ngă pôlis, brơi kơ ih wai lăng ană plơi, ană ƀôn sang kơ ană Jrai ƀai, ană Rơđê, ană Bahnar kơ ƀing ta, laih anŭn lu hloh dơ̆ng. Tơdah hlơi ngă cán bộ, brơi ih khăp bĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn tơlơi yom pơphan kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta kiăng tơlơi thâo hluh. Samơ̆ mông anai, pô hlơi ngă công an xã, công an viên, ngă công an thôn trưởng, laih anŭn kiăng kĕ glaĭ kơ ană ƀôn sang đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai ñu ƀu ngă sat ôh met wa ayŏng adơi ah. Ƀing đaŏ Ơi Adai ƀu ngă tơnap kơ ƀing ih ôh met wa ayŏng adơi ah. Laih tui anŭn mơ̆n, tơdah ih thâo hluh kơ bruă mơi đaŏ kơ Ơi Adai, anăm ƀing ih čik ñak, anăm ƀing ih khăk kơčuh, anăm ƀing ih mă taih čăm. čăm ba pơ să, ba pơ huyện, ba pơ tỉnh ôh. Yua dah mông anai kơ ƀing ih hmâo tơlơi dưi, sa hrơi tơdơi, tơdah Ơi Adai brơi gơmơi tơlơi dưi pơpă ƀing ih či nao. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo hiăp, ƀu hiăp kơdŏng glaĭ kơnuk kơna cộng sản lĕ, kơnuk kơna cộng sản mơ̆ng Việt Nam. Laih anŭn ñu rai mơ̆ng Hà Nội, ñu ƀu rai ôh mơ̆ng Central Highland of the Vietnam ta. Ñu ƀu rai ôh mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Rơngot đơi klăm anai, ƀiădah rơngot đơi mơguah anai, rơngot đơi amăng hrơi anai, blan anai, thŭn anai. Yua kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta ƀu thâo plih, yua kơ ta ƀu thâo đuaĭ tui pơhiăp kơ Ơi Adai, ăt yua kơ ta ƀu thâo rơbat nao pơ tơlơi rơđah, ta kơnơ̆ng dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ta dŏ dơ̆ng dŏ hơdip lăm kai tơngan cộng sản Việt Nam ñu kiăng hơdră laih ba kơ ƀing ta, pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih ră ruai brơi kơ ayŏng adơi kơ ƀing ta, brơi kơ ƀing ih ră ruai brơi ană mơnuih tơdeh, brơi kơ ƀing ih ră ruai brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Tui anŭn kah ta hmâo tơlơi đaŏ, tui anŭn kah ta hmâo dŏ jĕ kơ Ơi Adai, tui anŭn kah ta hmâo dŏ jĕ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, yua jơlan dŏ pŏk brơi kơ ƀing ih. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, yua kơ rơđah tơguan kơ tơlơi hlơi pô dŏ hơdip amăng kơnăm mơmŏt. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ta rơbat nao pơ anăp, anăm ta lăng glaĭ pơklŏn ôh. Tơdah ta rơbat pơ anăp ta khŏm gir kĕ phĭ đĭ hơtai. Brơi ta hơduah bruă ta khŏm giŏng, khŏm ƀuh. Laih anŭn bruă tui anŭn arăng kiăng kơ ƀing ta, wơ̆t hăng Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Lu mơnuih brŏk ƀuah tơdruă, lu mơnuih ăt hil nik tơdruă, yua kơ kơƀah gơnam ƀơ̆ng huă, yua kơ kơƀah abih bang bruă ta asar ta kiăng. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta rơbat laih, pơ čar Kur čar Thái, pơ čar Mi čar Prăng, anăm ƀing ta păt glaĭ pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta, mông ta ka hmâo hăng tơlơi hơ̆k mơak, mông ta ka hmâo tơlơi rơngai, mông ta ka hmâo hăng tơlơi tui, mông ta ka ƀu hmâo kơ abih bang bruă. Sa hrơi tơdơi, tơdah ta hmâo tơlơi rơngai, tơdah ta hmâo tơlơi mơak, tơdah ta hmâo tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, ta ăt păt glaĭ mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Hloh hloh ta păt tui anŭn lĕ met wa ayŏng adơi, hloh hloh ta păt hăng tơlơi mơak, samơ̆ tơlơi truh anŭn hơget lĕ met wa ayŏng adơi, tơlơi blah ngă, tơlơi blah bơngăt, tơlơi rơngot hning, laih anŭn ama pơdjai amĭ, amĭ pơdjai ană, ană pơdjai ơi yă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kâo ră anai wơ̆t kơ ƀing ih, kâo thâo ƀing ih bưp tơlơi tơnap tap ƀlŏng bơngăt samơ̆ anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ôh. Tơdah ta lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, sa hrơi kơ ƀing ta ta či brŏk ƀuah, sa hrơi kơ ƀing ta ta či rơngot hning, sa hrơi kơ ƀing ta ta či ur hia. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip ƀing ih, gir run, laih anŭn ta thâo mơ̆n ta ƀu mă mơ̆ng tui hlôm samơ̆ hăng anăn Ơi Adai ta rơbat nao pơ anăp adih, hăng anăn Ơi Adai ta či nao tơlơi hơdip ta pơ anăp adih. Gir bĕ, gir bĕ, ta kiăng ƀuh hăng tơlơi pơngač. Gir bĕ, gir bĕ, ta kiăng ƀuh hăng bruă kơ ƀing ta kiăng. Ơ hlơi tui mơi anai ngă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, laih anŭn mă bruă công an, police, thôn trưởng, laih anŭn ngă già làng, ngă chủ tịch, ngă chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh, laih anŭn ngă lum ta sat ƀai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta pơtô glaĭ, brơi ƀing ta pơtă glaĭ, hlơi hmâo kơjâo ăt hrup anŭn mơ̆n. Brơi ƀing ñu ngă rơnang kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu hil nik kơ ƀing ñu ôh. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu brŏk ƀuah kơ ƀing ñu ôh. Yua dah ƀing ñu ngă ƀu djơ̆, yua anŭn yơh tơlơi hil kơ ƀing ta, tơlơi nik kơ ƀing ta, wơ̆t hăng tơlơi brŏk ƀuah kơ ƀing ta nao truh kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pran jua kơ ƀing ta ăt iăt đet, laih pran jua kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi ơ uăm duăm wă, laih pran jua kơ ƀing ta ƀu hmâo hil nik kơ ƀing ñu ôh, yua kơ ñu hil nik kơ ƀing ta hlâo, laih anŭn ta tui brŏk ƀuah kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih hil biă mă tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai. Yua dah hăng tơlơi tui, ƀu djơ̆ kâo hiăp kâo pô, yua dah Ơi Adai kiăng pơdah brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, kâo hmâo sa mta tơlơi tui ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo, kâo kiăng čuh lum nao abih bang phung djuai ania kâo dŏ ta jĕ lăm tơlơi tơnap tap, dŏ lăm tơlơi ƀlŏng bơngăt, dŏ lăm tơlơi rơngot hning, dŏ lăm kai tơngan kơnuk kơna cộng sản taih čăm, taih mang, taih juă, laih anŭn krư̆ kơđăl, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua, khăp tơdruă, laih anŭn lir tơdruă. Tui anŭn mơ̆n tơlơi khăp pap kơ ƀing ta hmâo yom hloh pơ anăp adih. Laih mông anai tui anŭn met wa ayŏng adơi seng breng, mơguah ră anai kâo rơkâo tơlơi khăp pap ƀing ih. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơdah kơ kâo, laih tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo prŏng hloh dơ̆ng, brơi ƀing ih subscribe, share brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Laih bơni hơ̆k mơak kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih hơ̆k mơak ƀăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih bơni lu.